Pokoknya kue tenang wae, ya kue sing penting nyambut gawe sing apik karo anak bojomu, sembayangi sing sregep sak iso-isone, ora khusuk ora apa-apa. Ning nek ora khusuk kebangetan gitu, nek hukume ora apa-apa. Tapi maksud saya ingin bikin Anda semua gembira dan besar hati bahwa Indonesia ini, teman-teman sekalian, itu segala-galanya di dunia. Kalau Anda menghitung ekonominya, aset alamnya, mustahil dunia berani mengembargo kita. Kita kalau mengembargo dunia, dunia akan bisa kelaparan benar-benar. Ini serius. Tapi nanti kita akan diembargo. Dalam beberapa tahun lagi kita akan diembargo. Kalau jadi loh ya, ini perencanaannya ya. Kita akan diembargo, tapi justru karena kita diembargo, kita jadi kompak. NU Muhammadiyah kompak, Demokrat Golkar kompak, gitu kan. Traweh 23 rano masalah sebab wis podo-podo ra traweh. Wis rano masalah, gitu kan. NU suka ngerokok, Muhammadiyah juga suka ngerokok, kan gitu kan. Apa? Kecuali Muhammadiyah sing Syafi'iyah, aliran Syafi'iyah ra ngerokok. Nek aliran Malikiyah ngerokok. Mergo Pak Syafi'i Ma'arif ra ngerokok, nek Pak Malik Fajar ngerokok terus. Ora leren-leren. Nek NU mal hukmu ar-rukong. Terus Mbah Sirot Skladen jawab fahuwa wajibun. Dek umur 94 wis bus. Ning ra ono hubungane ngerokok karo mati, ra ono hubungane urip karo mati, ra ono hubungane. Mati itu hak prerogatif Allah dan bisa terjadi kapan saja. Dengan sakit atau tidak ada urusan. Aku duwe kanca njogo sedulure telung minggu koma ramati-mati nganti dhek kesel iki piye iki wis kaya ngene ning ramati-mati akhirnya dhek istirahat balis jelek dhek sing mati ning omah. Piye coba sing koma malah ramati-mati. Dadi ora ono hubungane. Pokoknya kapan saja kita bisa dipanggil Allah. Saya juga dan Anda semua juga. Jadi kita tidak menuju kematian, kita menuju terbangunnya kehidupan. Kematian itu hanya satu formula yang berbeda, tapi Anda akan tetap hidup sepanjang Anda gandolan kepada yang sejati dan yang abadi. Ini tak terus tadi penyair ngerasa. Maka untuk puasa itu ada dua kata. Satu saum. Kalau saum itu jarak antara sod dengan mim itu pakai huruf yang rendah hati, namanya wawu, saum. Jadi kalau puasa dalam makna saum adalah puasa dalam pekerjaan kontemplasi, di mana Anda beritikaf, di mana Anda merenungi diri, di mana Anda mencari kesalahan-kesalahan Anda. Itu makanya nawa itu saumal ghadi kan gitu. Jadi ketika Anda sedang merenung dan melakukan kontemplasi atau tafakur. Tapi ada satu lagi puasa yang disebut siyamu Ramadan. Tidak pakai wawu tapi pakai alif. Karena setelah Anda saum, sebenarnya Anda mendapatkan kesempatan untuk siam. Jadi kalau saum itu merenung, kalau siam itu bangkit. Jadi bulan Ramadan harus merupakan bulan kebangkitan minimum bagi pribadi-pribadi Anda masing-masing. Nah, neng bingung ngarep bangkit piye wong tibone ya ora ngerti. Tibone ngerti ya ngerti. Wong Indonesia iki bal-balan menang ya ora ngerti sebabnya menang apa. Sisuke kalah njur ya bingung dhewe. Akhirnya kan Jogja yang akan menjadi pelopor sepak bola filosofis. Sepak bola kontemplatif. Sepak bola kontemplatif. Sepak bola yang tawadhu, sepak bola yang penuh cinta kasih, tidak mau menyakiti lawan. Jadi kalau sampai lawan menendang bola ke gawang kita, kalau sampai nggak masuk dia pasti sakit hati. Seluruh penontonnya di negerinya akan juga sakit hati dan kita tidak mau menyakiti siapapun. Maka kiper kita harus minggir, monggo mas, pun petakan lah monggo, pun pinten lawan monggo. Maka kita di Jogja ini selalu menghindar jangan sampai menjadi juara nasional. Karena yang pengen juara itu adalah orang-orang yang masih rendah diri, orang-orang yang masih belum punya eksistensi. Kalau Jogja tanpa diistimewakan oleh SBY tetap istimewa. Kowe entuk orang ngresmekke keistimewaan dhewe ning bayar kuwi. Bayar kuwi. Gedung Agung kuwi bayar sik, kowe nyewa pirang puluh tahun, bayar. Stasiun Tugu bayar, tanah sak tlatah Ngayu Jakarta bayar, UGM bayar.
Dari nanda tangannya orang gelem. Gue tak tanda tangan ini loh gue sesuai. Wah, aku ini sok-sok ngunu, sok-sok guyon. Ini mergo apa mergo ora cetha posisiku. Loh, nek aku posisiku cetha, nek misalnya aku kiai tenan ya aku kan berlaku kiai. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Jamaah. Aneh aku tuh kiai tadi nek arep dadi pemimpin revolusi yang ngono ki mau. Saudara-saudara, bangsa kita dikembleng jatuh lagi. Bangkit, dikembleng, jatuh lagi. Tapi bangkit lagi, dikembleng, jatuh lagi. Klepek, tidak bisa bangun lagi. Modaro gue. Anda semua juga sedang dalam posisi yang tidak jelas. Karena demokrasi tidak memperjelas posisimu sekarang ini. Negara ini tidak meletakkanmu sebagaimana seharusnya. Engkau tidak diperlakukan sebagai rakyat. Engkau diperlakukan sebagai entah siapa, hanya dieksploitir. Oleh karena itu kebangkitan Syamu Ramadan adalah kebangkitan untuk mencoba mencari kembali posisimu di negara ini, posisimu dalam kehidupan, posisimu dalam kebudayaan, posisimu dalam kemasyarakatan dan lain sebagainya. Maka mulailah belajar beneran. Bedane masyarakat karo rakyat opo, bedane rakyat karo umat opo, bedane umat karo penduduk opo. Selama ini kan wadak ki kabeh padha. Monggo ora ana rakyat, nek rakyat iki duwe kedaulatan, kowe ora duwe kedaulatan, berarti kowe dudu rakyat. Mergo rakyat itu dari kata ra'iyah. Ra'iyah artinya kedaulatan atau kepemimpinan. Anda makmumnya, SBY imamnya. Saya tanya, SBY milih makmum atau makmum milih SBY? Makmum milih SBY. Ono imam ini, ayo makmum ini. Ayo, makmum, garis. Ono imam ngono kuwi. Ono ning digajul saka mburi. Jadi yang berdaulat adalah makmumnya, imamnya didaulat untuk menjadi imam, tapi dia harus taat kepada makmum. Yang bisa mengingatkan imam itu makmum, tapi imam tidak bisa mengingatkan makmum. Betul enggak? Misalnya imamnya keliru, maca surat Al-Kafirun kuwalak-walik terus. Orang rampung-rampung mubeng terus. Soalnya wangel gitu rada meh-meh padha. Terus, wala antum abidun nama abud. Wala abidun wala. Wes pokoknya mubeng-mubeng ora dadi-dadi. Bingung sama imamnya, akhirnya makmumnya dari belakang. Subhanallah. Plek. Saiki ana imam sing noleh. Kowe piye lemu tahiyat kuwi ya ora. Ono imam ngawasi makmume. Lengene iki sepiro? Semene apa semene? Cermin dari kelaminnya masing-masing. Bojoku ngeluh ndelok sing lanang rada edan. Wis ora apa-apa wong aku urung duwe posisi. Nanti kalau sudah punya casting yang jelas, kita berlaku sebagaimana castingnya itu. Kalau sekarang kan aku main padha karo kowe rakyat, nek rakyat ya kudu ngene iki. Rakyat kok terus ora miso, ora ono. Rakyat ora miso, rakyat ya miso. Wong keadaannya halal untuk miso kok. Allah mengatakan jangan berkata kasar kecuali dalam keadaan teraniaya. Aku takon kowe teraniaya ora? Teraniaya ora? Berarti halal miso. Ning aja misuwi. Miso ora apa-apa. Misuwi sing ora apik. Misalnya Sri Sultan lewat kok disuwi, SBY lewat kok disuwi. Duit pejabat asu bajingan. Ini dodolan ra payu-payu ngono ning ganggu dalan ya rasah ngono kuwi. Nek ngrundel dhewe kowe ndelok pojokan njur ndelok foto asu. Nah, ora apa-apa. Ngono ora apa-apa. Ngono ya. Jadi ngerti castingnya, saya belum punya casting. Aku iki ya seniman ya rada ora, kiai rada ora. Terus aku iki moh dadi kiai. Moh ora ono bahasa Arab kiai, ning Quran kiai ora ono, ustaz ya ora ono, ayat apa jajal ustaz. Dadi janjane ora perlu ono ustaz yo apa gede-gedeke, aku mau dadi ustaz.
Pak Setat itu tukang kayu aku, Pak Setat. Gitu loh. Ya ora apa-apa dadi ustaz ya apik-apik ning aku ora, aku tak dadi biasa ngene iki wae. Angger ora katokan cendak ning kene kan gitu. Yang penting aku tetap sopan karo kowe insyaallah. Waktu kita tidak banyak teman-teman sekalian, saiki jam piro Mbak Novia? 10:04 sampai jam 11 kira-kira masih sanggup. Bener. Yuk kita nang tak delok si bego iki pemahamanmu apik, utekmu cerdas. Ning kok isih rung duwe penggawean kowe iki. Iki saiki. Delok ning rokoke bas-bus. Nah, itu ciri khas manusia Indonesia. Hidupnya sangat pemberani. Jelas tidak punya kerjaan ngerokok terus. Ngelamar nggawa map nang dindi ora payu-payu ya ora trimo-trimo ning ya wani rabi. Nah itu orang Indonesia dan tidak ada di seluruh dunia manusia sepemberani bangsa Indonesia karena kita punya kata yang mereka tidak punya. Kita punya nekat, bahasa Arab ya apa? Bahasa Inggris ya apa nekat? Orang no. Karena kita bangsa yang tertua, Ibrahim cucu kita. Nah orang percaya riset. Rasa bantah riset. Nabi Muhammad kenapa wajahnya tidak mau digambar? Kuatir konangan kok kaya rada Arab dijual kok rada Jawa-Jawa sih ya ngono. Jenesu ya. Lho nek kowe ora nek mbana riset sik. Sebab kelakuane Nabi Muhammad iki ora kaya wong Arab, ora ana wong Arab mlaku ngene iki. Nabi Muhammad itu kalau berjalan membungkuk seperti menuruni bukit dan dia sangat sopan kepada orang lain. Rata-rata bangsa Arab tidak begitu, gagah-gagah. Sidik sret. Pedangnya kan ngono. Nabi Muhammad ora babar pisan. Kuwi wong ngendi kuwi? Nomor loro sak prono sak prene ke zaman Nabi Ismail nganti saiki ora ana wong Arab topo. Lah kok Nabi Muhammad iki senengane topo iki kowe iki cah ngendi to janjane? Kok golek gua njur sila iki piye? Nggih mboten? Ora ana critane topo iku mesti penggawane wong sing akeh alase. Akeh wit-witane ning Arab ning Mekah ana wit-witan suket wae angel kok. Ora ana njur meneng-meneng topo ning tengah padang pasir apa kok apa piye? Ora ana. Jadi kalau dia bertapa pasti harus kita selidiki secara nasab dan antropologis asal-usulnya dari mana. Jangan-jangan ibunya Siti Aminah itu bukan orang asli Quraisy dan Arab. Oke, kalau naik, oh itu dulu dari Siti Hajar. Itu seorang imigran wanita yang kulitnya coklat mateng, hidungnya tidak terlalu mancung dan tidak terlalu cantik, tapi dihadiahkan Allah kepada Nabi Ibrahim untuk menghibur hatinya. Nah dari Siti Hajar inilah kemudian lahir Ismail, turun dari wong Arab, duit-duit menguasai Bank Dunia dan IMF. Terus dari anaknya yang satunya Ishak, turun menjadi masyarakat Yahudi yang menguasai manajemen dan seluruh strategi internasional di negara manapun. Jadi hanya turunan dua nabi ini, satu mbah yang namanya Ibrahim inilah yang menguasai dunia sekarang. Pertanyaannya sekarang, Siti Hajar ini dari mana dia didatangkan ke kampungnya Nabi Ibrahim? Nah, ndelok jenenge, mosok wong Arab jenenge Hajar. Hajar itu artinya batu. Hajar aswad, batu hitam. Kalau Hajar abyad, batu putih. Ono wong wedok dijenenge watu. Rodoannya lo nomboknya jenenge watu le. Nduk, si jenenge tak jenenge Cikrak, kita jenenge Gudel, ono sing jenenge Gudel. Loh, secara epistemologis Hajar itu sangat indikatif terhadap kebudayaan Jawa. Hajar artinya kalau di Jawa kan Hajar ditambah ki sopo Ki Hajar Dewantoro. Hajar artinya pendidik.